Bip bip. Bip bip muna. Ang galing, parang si Daddy. Wow. Ganda. Sarap naman sumakay sa bip bip. Car? Wow. Parang bip bip. Bip bip. Tingin kay Mami. Tingin kay Mami. Bakit? Sabi mo, bip bip. Yun, may bip bip sa labas. Sabi nung car doon, bip bip. Oh, opo, bip bip nga baby. Sabi ng baby, bip bip. Sen. Bip bip. Opo, pakita mo kay Daddy na bip bip. Oh, pakita mo kay Daddy. Sabi mo, bip bip. Bip bip. Yay! Ito mukha. Ah, paano mukha? Paano mukha? Oh, mukha. Sino tinitingnan? Ah, bip bip ka, bip bip. Baby, paano ang bip bip? Sen. Bip bip. Ang galing. Aandar ikaw, aandar. Lakad ikaw, lakad. Tingin-tingin. Tama na.